Hai semuanya, hari ini aku mau kasih tahu kamu cara mewarnai rambut di Ibi Spin X. Ini aku pilih asal-asalan aja, langsung aja kita oke. Ini dia, dan kita pencet tambah foto, impor gambar, terus pilih foto yang kita mau dan besarkan semau kita. Terus, ini aku pencet batal ya. Terus, kita tambahin layer satu lagi, terus pilih warnanya dan tinggal warnai rambutnya. Nah, terus ini harus dipencet dulu ya ke layer 3, terus kita pencet ini dan pilih soft light. Kalau sudah, kita simpan. Tadam, ini udah ada di galeri. Segitu dulu. Bye-bye.